Na caan khi khirh ṭhan ko hei si hei ti selaw zeingkin dah thok ṭhan khi nan duh ti bantuk na kan chim kho lo. Na ting sak van te. Si Si ngakchia teo kir ṭhan kho si. Kan duh zong ah cu a si kho ti lo mi ka si ko. Kir ṭhan khawh si si le kei ka ca hin cun ka ngakchia te hin ka nu nu le pa ṭha ka ngeih caah te Pathian lei ah khin thazaang kan pek ka nu le ka pa nih hin hi tikah hin kan ngakchiat tein Pathian kan duh le siapa zong nih hin kan ngakchiat lio caan ka theih zong kan theih pah men la ka cun kan khua rak tlun lio ah le kan nih family hi Bawipa nih kan dawt le kan ngakchia tein Pathian duhmi chungkhar khi kan si nu le pa ṭha kan ngeih ruangah ti le atu tiang hi kai ṭhenpi le hi tiang dirhmun ka phakmi zong hi ka pi le ka pu thluachuah nu le pa thluachuah ka tin comi si le ka chim duhmi mi cu ngakchia misual phun cu ka si lo le ngakchiat lio kiar i duh tiah cun Pathian rian ṭuan bik hi kai thim cem ko la hihi si ko. Cun thil ṭha lawng te sorry thil ṭha lawng te na rak tuah kan ti dah cu ngakchia fel na si le na ngakchia fel na rak si peng te khat mah te kha cu rak tuah ning law cu a rak nuam ko hnga timi khi te um maw? Hi cu a um tuk lem lo ee. Si kei cu minung cu kan nunnak ah hin i chirmi khi zeitik poah khin a um peng ho paoh khi thil hmete a lianpi khi ai dang la si ko le chir ding tam tuk khi a um le chim cawk ding khi si hnga lo sinain kan van ṭhatnak cu zumtu cu kan rak tonmi thil dihlak khi kan rak khi kan van ruah khin i chirnak si ko nain ani hnu a result cu zeizong vialte kha thil ṭha Pathian nih a rak kan serpiak ṭhan lengmang tikah khin chir ding ngaingai khi ka nei ti lo si ko kai lungsak dih ko zei paoh khi si. Atu cu thlarau lei tiang kal lio si lo maw? Tam ngai kan Laimi zong nih mino pawl zong siseh upa deuh zong an um. Hika ram USA ah a ummi mu. Ka cun zu na sa an ei kan ti hna cu mu. Midang cio bantukin an hei sual ko. Biakinn a kalmi zong ah khan a tling dihmi cun um lo nain annih nih zu le sa an van tem ve tikah khan hi cu ka ti ko ahcun zei hell ram tla ding ṭhiamṭhiam Pathian hmai zong khah si lo tiin ai pum lo i inn ah thil dang a tuah thil a sumi hei ti mu thil dang in caan a rak lami an tam ngai. Mah bantuk ah khan teh zeitindah na ruah ning si si lo Pathian he nei hlat chinchin cu teh na ti hnga maw asiloah rak ra phot ko cawng phot ve ko zeicutnak si ko cu ti fang khin teh zeiti khin dah anmah pawl thazaang peknak zong ah siseh na ruahnak zong siseh na kan cheu kho hnga maw? Vawlei cungah lung a dong i Pathian lei kaa pek zongah zeihmanh santlai ti lo. Kei ka nunnak kha zeihmanh si lo tiin duhtawk in vawlei cung nuamhnak le cun mah pumpak rianṭuannak ah caan an hman tikah hin zaangfak ngaingai an si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu a lungsaumi si caah nem tein auh i sawm lengmang i Pathian bia ngaihter le biakinn lam fuhter hi kan zuam peng ding si. Cu ruangah cun nihin ni caan pastor timi a umnak a chan taktak cu tuurun zohkhenhtu an si caah hin a taktak lah ngaingai cu khi bantuk minung kha pumh sawm peng i biakinn lam penhter peng ding kha pastor nih rian ngaingai in an neih dingmi si tiah kei mun ka hmuh ning si. Si atu na timi bantuk khan US ah hin cun tam ngai taktak men lai. I annih nih an i ruahnak ah khan cun kha bantuk bawa kha kha bantuk sining kha a donghnak bik a har bik chan har bik caan cu si cang rua lai tiah khan an ruah ca khan zei kan ti lai i pumh ti lo zong ah a poi lo kham ka va sungh hmanh ah hi lei hin cun zei hi hlei ka har ti theng lai lo ti an va ruah ca zong a si lai nain mah ti an ruah sual bak ah an palh taktak an palh taktak zeicahtiah khamh an sungh sual si ahcun zeihmanh he tahchunh lo awk harnak kha in si lai caah khan atu bantuk hi zeitin ti lai Pathian bia cu va um cang ko seh ka ti lawlaw in ka va si cang ko seh va ti phu ding hrimhrim khi a si hrimhrim lo cun zeikan ti lai khati lungput in kha an kir ṭhan i Pathian lei ah an kir ṭhan kan ti ko lai an kir ṭhan i an hmuh hnga dingmi thluachuah le zungzal nunnak kha. Ruh ahcun hi vawlei cung i zeitluk man in va rum, zeitluk man in sinak va neih ko he hmanh khin tahchunh awk ṭhalomi kha a va si tikah khan kha bantuk lungthin a neimi vialte zong kha zokzok te bang rak kir ko u. Sungh awk pek thlak phu zong in hin zei kan ti lai harnak khi a fawi te khi si te lai lo. A har taktakmi chim awk ṭhalomi kha a va si te lai tikah khan khi a caan um lio tiah i ngaihchih lo bak ah khan cun khi va ton taktak tikah khan va ngaihchih zong a ṭhu ti lai lo tikah khan zokzok tein kir hna selaw mah cucun Pathian lei ah hin kar hlang ko hna seh. Zeicahtiah kan ti si ahcun an sungh hnga dingmi an hmuh hnga dingmi hi ai thlau tuk. Zeitin hmanh in tahchunh awk a ṭha lomi dirhmun pahnih ah khan a si caah khan Pathian lei tu hin kar hlang ko hna seh ti hi kei cu ka duh piak bikmi hna si ko. Le kha kong ah khan pe rih ko si lo maw? Zun hei ding ko Pathian biakinn zong an panh ko sinain biak Bible ca chungah pastor pawl nih an chim tawnmi kan theihmi le kan hmuh ve mi cu zudin cun hell ram kal si ko hnga maw sual pakhat si ruangah Bible he kal le mah kha khan i thinlung chung i sualnak zong kha sualnak phun khat si cu mu a kal cuahmah mi thinlung chung i thil ṭhalo rak tuak pah i ai pum a ṭhu cuahmah mi le a leng i mah um te rak um i kei cu timi kha ruahnak a neimi ah khan te an i thleidannak um maw an vanram kainak a change ka ti la cu mu ya khai nong le an ya khai nong an i kenak mah te kha mah pahnih an i dannak le an i zemlonak te kha na kan chim kho. Vaya hi kong ah hin cun tin um lungthin put le zudin sa ei timi le cun lungthin ṭha ngai i ai pum lomi le cun zu a din pah bu ai pum lengmang mi timi ah hin hitin um Jesuh nih pumh khawmh a ka bawm lomi caah ka ṭhektu an si tiah a ti cang caah zeitluk lungthin a ṭhat zongah pumh khawmh kan bawmh ti lo hnu cu Jesuh a ṭhektu kan rak si ti kha fiang tein amah biakam bak um caah khan pumh kan herh peng ti kha pakhatnak a langhter ka duh. Cun ai pum peng ko nain pumh biakinn chung cun a va ṭhu ko nain a zu a ding sa ei le ai pum le zeihmanh san tlai lo a lungthin khi hel hlah ti awk a ṭhat lonak cu pumhnak chungah a um peng si cun Pathian bia a theihmi nih ni nikhat cu a din a eimi le a tuahmi thil vialte kha Pathian bia nih a remh hrimhrim lai ti kha fiang tein ka hmuhmi si. Ai pum lomi nak cha cun ai pummi lungthin remh kha a awl deuh ko lai ti kha ka hmuhmi si. Zei ruangah ti cun pulpit tlang ah cun kan chimmi Pathian bia tak a si i thlarau rawl a si tikah mi nunnak a remh khotu bia kan chim lengmang mi kha ai pumh peng ko cu a theih peng ko cun a remhtertu si hrimhrim lai ti kha kei cu ka hmuh. Si cun an chian cu tam deuh an yak tam deuh tinak te te. Mi hi nunthiannak he aa pehtlaih kan ti lai. I nunthiannak kan ti tikah hin lenglei um bantukin chunglei zong hi um ve. I atu nai cu din sa ei kan timi pawl hi a tam deuh nih cun lenglei nunthiannak kan ti lai cu. Nunthian an nunthiang lomi kan ti hna lai. I lungthin lei na timi kha cu hmuh khawh lomi chunglei nunthiannak he khan aa pehtlaihmi si tikah khan khamhnak kong he hin cun a micheu nih cun Pathian rianṭuantu cio maw zumhnak he aa lo cio lo i micheu nih cun nunthian lo ruangah hin khamh kan sung lai lo timi zong khi an um ve. Nan Baibal ca nih a kan timi tu cu nunthiannak nei lo in cun Pathian hmai an hmu lai lo ti. I Pathian hmai hmuh lo hi khamh sungh tinak cu a si kan ti si tu ah khan cun nunthiannak hi a herh hrimhrim Khrihfa kan nun ah kan ti khawh i amah belte tu cu lenglei le chunglei tiin khan a um tikah hin i zei khi dah biapi deuh ti tu in ti u selaw chunglei hi biapi deuh hnga. Zeicahtiah Pathian cu lungthin a zohmi si caah khan lung a lenglei ah khan cun a ding fel ngaimi lo ko lai, a ding zu zong va ding theng men lai lo. Sihmanhsehlaw tu na ti bang khan chunglei ah a rak zer taktakmi mi caah chiatnak lawngte khua a khangmi lungthin chia a neimi te hna an si si ah khan cun mah kha Pathian nih a hmuhmi si ko caah minung nih hmuh lo hmanh ah Pathian nih a hmuhmi si ko caah khan a khamhnak ca kha ruah awk ngaingai khi um hnga. Sihmanhsehlaw zei kan ti lai, zudin sa ei kha a ṭha kha ti lo a ṭha kha ti lo. Asina belte in khan Pathian tu cu lungthin kha zohtu si caah khan lungthin kha biapi bik ko tiah keimah nih cun ka ruahmi si. I lenglei tu cu minung nih an sungphiatmi kha va si. Amah hi cu a sual tuk i cu he kha he ti cu minung nih khan sungphiatmi si nain Pathian tu cun lungthin bak kha a zohmi si ko caah khan kan lungthin hi a biapi bik si ko rua tiah kei cu ka ruah ko. Bible ca lei van hal ṭhan ko seh te. Bible ca khin Biakam Hlun ah khin Biakam Hlun khin hell kong khi a chim tuk theng lo. Sinain Biakam Thar tu khin cun tam ngai kha chim. Zeiruang dah Biakam Hlun khin hell kong a chim lo, Biakam Thar deuh lawng khin hell kong kha a tam deuh. Si. Meise Biakam Thar ah zeicahdah hell a tam deuh kan ti si ahcun Biakam Thar ah vancung pennak kong hi thok si. Vancung pennak kong chim hi Jesuh Khrih a rat hnu bakin a thokmi si caah Hell kong zong hi tam deuh in khaka khan ai thok ti kha kan theih a hau. Zeicahtiah cun vancung pennak a ṭhatnak kong kha Jesuh nih a thok cang caah hell a harnak kong kha chimchih si. Mah ca cun a har bikmi le a nuam bikmi kha cathar in ai thok i Jesuh Khrih a ratnak in vawlei cung a lamhnak in ai thokmi si caah si ti kha chim ka duhmi si. Bangkal ṭhan crusade tikah kan hlasa pawl ca ca zong ah siseh vei zeibantuk caan khi dah nan a nuamh biknak caan le zeibantuk caan khi dah nan a harhnak bik caan te vai khi nan a harhnak bik caan nan ngaihchiat biknak caan khi rak kan chim kho law. Zeibantuk thil nan tuah khin dah nan nuamh bik le zeibantuk thil nan ton caan khin dah nan nuamh bik le zeibantuk thil nan ton caan khin dah dawnkhantu seh hi ti bantuk. Keimah cu Pathian ka thangṭhat hi kai nuamh caan bik cu si ko. Pathian ka thangṭhat hi kai nuamh bik caan si. Ka ngaihchiat bik caan hi cu ngaihchiat cu minung tampi zong nih ngaihchiat cu kan ton cio le ngaihchiat bik caan ti hi cu ka thei tuk lem lo. Hi cu a phit awk a har ngai lai. Chungkhur khar chungkhur khar taksa lei in i ṭhen ti zong hi ngaihchiat caan zong cu paoh nih kan ton ciomi si tikah ti hi zong hi ngaihchiat tuk si ko. Ngaihchiat bik caan ti ah hin cun sorry kai lawmh bik caan kai nuamh bik caan lio cu Pathian ka thangṭhat ka si. Cun ka ngaihchiat bik caan hi cu thlarau zawn ruah ah mitthli he thla ka cam hi ka nun kekkuai ka ngaihchiat bik caan cu si ko. Si ko. Aw, kei zong amah Pathian ka thangṭhat in kai nuam tuk. A bik in kan chungkhar dihlak hna in biakinn kan van panh, kan chungkhar dihlak hna in Pathian kan van thangṭhat thla kan cam ah khin ka lungdi a riam khun le kai lawm khun. Cun ka ngaihchiat bik caan hi cu tu Sarah nih van chim bantuk khan thlarau tlau caah thla kan cam ah hin cun thinlung he kekkuai ngaingai um si. Kan ngaihchiat cem caan si ko. Vawlei man pe rih ko si dah. Atu lio ah hin vawleicung pumpuluk nih hin na phungchim i radio khi ngai ding van si usih vawleicung pumpuluk nih an ngaih khawh tikah mah ah Bible catang pakhat lawng nai thim khawh topic pakhat Pathian biaphuan ding pakhat lawng nai thim khawh sel zei kong te dah na chim hnga le zei Bible catang dah nai chim nai thim hnga timi kha le hlasak thiam pakhat tak na van i sawm ding si rih dah hau khi dah na van i thim hnga ma Si aman tuk mi si. Bai ah atu lio ah hin cun Bible vawlei cung pumpi ah hin kai thim cem ding mi cu te Johan ngan pathum a me panga kai thim lai. Aho hmanh ti le thlarau in a hring ṭhan lo ahcun Pathian pennak chung a lut kho bal lai lo ti hi kai thim bik lai. Zei ruang ah ti si ahcun Jesuh nih aho hmanh tiah a ti cang caah hin vawleicung mi vialte hi kan hrin ṭhan lo ahcun ti le thlarau hrin ṭhannak ai tel lo ahcun vancung pennak chungah luh khawh a si lo caah mi vialte nih vancung pennak ah kan kal khawhnak ding caah kan luh khawhnak ding caah hin a herh bik a si caah hi cacang hi thim riangmang in vawleicung pumpuluk cul ding khin chim ka duhmi si. Cun hlasak timi tu lam ahcun ten si keimah hi kum thong hnih le kum kua in Si Revival Group timi hi kan dir i mah cucu group tein kan dir keimah leader i ka ṭuan peng in ka ti ko lai. Nihin ni caan tiang cucun hlasak ah kan kal. Le atu lio taktak ah hin cun a ka bawmtu kan ti le cu mah Si Revival Group i a ka bawmtu hi Zion Par a si. Ti kha chim ka duhmi si. Ka audience Laimi va si hna selaw ti Laimi va si hna selaw cu Cun keimah pumpak te zong hin khi ka nun ah keimah mutu ti ah khin keimah personal mutu ti ah kaa tlaihmi cacang te hi ka chim ko lai. Cucu Galati a ngan paruk a hme pakua ṭhatnak tu ah ba hlah usih. Cuti lungdong loin kan tuah si ahcun a caan a zat tikah a theipar kan zun te ko lai timi hi keimah pumpak te zong nih ka nun ah hin kaa tlaih pengmi a si. A caan caan ah ka thachiat caan zong ah ah ṭhatnak si ahcun ka tuah lai. Ti kaa zuam lai timi lungthin te hi ka nei i cucu mi vialte lungthin zong nih hin nei cio hna selaw biaknak lei zongah cun zeitin le social life zongah khin nei cio hna selaw ticun kan Khrihfa taingwain zongah siseh cun kanmah luhmuh taingwain vawlei pumpi an nuam ngai ko hnga ṭhatnak hi i tuahpiak cio uselaw cu ti kha cun vancung khua zong kan phanh lo kan phanh rih lo tikah hi vawlei kan si tikah hin hi Bible bia te hi kan herh peng rih ko rua tiah ka ruah i mah ti hi ka chim ko hnga. Cu keimah le keimah zong kaa chim lengmang bantukin mi zong hi chian ka neih ahcun voikhat te lawng si khan cun mah te hi ka sermon ko hnga. I hlasatu ti belte hin cu an tam tuk i a zui ka thei lo. Si kan i lawm. Le hi vialte Lai hla lak zongah siseh mu Mirang hla lak zongah siseh minun pakhat te lawng sak khawhnak caan nan nei van in ti hna seh hla fung khat lawng nai thim kho ti hna seh nangmah hla si zongah midang hla si zongah zei hla paoh ah zei khi dah nai thim hnga zei hla te dah nai thim hnga timi na kan chim kho maw? Si keimah kai thim ding hi cu atu ah hin keimah ka nun zong a ka cawm bakmi midang nun zongah a cawmmi nun zong a khekkhuai hi hla ka sak ah hin ti ka hmuhmi cu dawtnak sung bik timi hi si. Hla bia tlawmpal te na Thinlung kua in ka ṭap tawn. Hi tluk kan hnulei zong ka sak ko cang kha. Hi tluk dawtnak sung bik hi zei rel lo in maw kan um peng ko lai a dawtnak hngal lo in ti sele a tampi zong nih nan ngeih cang lai ka zum. Kha si ko. A si kei cu keimah nih ka rak sakmi laksawng sung bikmi timi thangṭhatnak hla kha ka sak hnga. Zeicahtiah nifa kan nunnak ah lambi le lamkau um le zei lam dah na zulh la laksawng sung bik hi khamhnak hi a lak tein um man pek hau lo tein um cucu rak panh ve timi thangṭhatnak hla kai thim hnga. Kan lawm tuk. Aa dawknak lei bik ka ti. Hmailei kum hra khi hei cawn sala zei bantuk dirhmun cio khi dah nan hei phak cio hnga timi khi zei bantuk khin dah va phan u seh ti khi nan nan saduhthah mi maw? Kan i lo cio la lo na ti. Le cu annih cu family zong an si. Kan nih family lo hna kan si rih tikah khin na biahalnak kan i hrawm kho dih la lo. Sinain keimah ka pumpak ahcun tuhnu kum hra cun Pathian nih pasal ṭha te hna khi rak kan pe seh law a kan dawtu ding te te zei bantuk an si paoh ah khan a kan dawtu ding a kan theithiamtu ding mi te hin family nuam te hin um ve khuasa ve kho si law timi khi kei cu ka saduhthah cu si ngai. Keimah cu si a dawk hniang nih chim bantuk kan ti. Nu te chuak le pa te ca ti khi si le hi nu kum hra ahcun zei ka ti la ko hniang nih chim bantuk khan pasal ṭha te ton cu kan duh cio mi si ko nih te pasal ṭha te va tong ning law chungkhar nuam a derh khomi va si u sih cun zei ka ti la kau pin Pathian rian a ṭuan khomi si rih ning ti kha ka duh bikmi si ko. Kei cu ten si hi nu kum hra in cun ka tar roma te lai. Tuah khawhmi zeihmanh ka nei te lai lo. Cucaah cun nihin ni ka ṭuan cuahmah mi ka tuah cuahmah mi ka tuan bia vialte hi hi nu kum hra ṭha te le theipar ṭha tampi a chuak kho ding in hei si te seh ti khi ka saduhthah a si. Kum hra hnu ahcun ka tuan ba dawh le ka keneh dawh hi theipar chuak pe te seh ti khi ka saduhthah a si. A zungzal ka duh bikmi cu Pathian rianṭuantu ka si tikah hin Khrihfabu mipi nih bochanmi zumh awk tlak cun Pathian zong nih thluachuah pekmi rianṭuantu si hi ka duh pengmi si. I cucu hi nu kum hra zong ah hin ma cucu ka duh i atu i lashi ka dirhmunnak in hin ṭhiṭhi yo deuh in Pathian ram ah hin a ṭuan khomi si hi cu ka duh bikmi si ko. Asia donghnak lei questions ṭhan cang le ka lei zongah mipi a kan zohtu ca zongah siseh mu thazaang a kan pe tak kho ding ti na ruahmi Pathian bia biatawi te na van kan chim na van chim kho hnga maw biacahnak zong siseh. Biacah ka duhmi cu ramkip i a ummi kan miphun vialte nih hin dinfelnak le zumh awk tlak tein nun hi i zuam cio hna usih ti ka duh bikmi si. Joseph zong ramdang ah a um tikah amah chan chung caah cun ram zong an pek hna i khuasak tuntuknak zongah thluachuahnak phun kip an rak hmuhnak cu felte le zumh awk tlak tein a nunnak a hman caah a si. Pathian nih a hmuhsakmi thil kha zumh awk tlak tein a nunpi caah a si. Cucaah cun kan rammi vialte nih hin ramkip kan umnak cio hin dinfelnak le zumh awk tlak tein nun hi i zuam usih ti kha chim ka duh. Cucaah cun Israel mi vialte hi zei ruangah dah sal an rak tan i Egypt sal an rak tan kan ti si ahcun Egypt nih hin an hrem hna lo, harnak an pe hna lo. Sihmanhsehlaw Egypt nuamhnak chawhlawn lo vialte kha an an lak tikah a donghnak ah sertu Pathian an philh ca le sertu Pathian kha an maktak caah maka zawn ah hin sal ah an rak tannak si. Cucaah cun kan ram le kan miphun vialte ni ni caan ah hrem le harsatnak ton loin Ramkip nih a nuamhnak theipar le thluachuah kha Bawipa nih a kan hrawmter tikah thluachuah ruangah a tlaumi kan si sual lai ti ka phan tuk caah Bawipa mat tak lo tein zumhtlak tein nun hi ramkip i a ummi kan Lai miphun nih nun nei hna usih tiah Bawi Khrih min cah kan duhmi hna si. Kei cu kei zong tu siapa chim bantuk kan si ko. Cun keimah pumpak in nifate nikhat ah Bible caang pakhat te tal hi cu rel khawh hi i zuam hna usih law cun phungthluk bia tete zong hi rel pah lengmang hna usih law kei nih kai tlaihmi cu tu hrawng i ka thinlung i kai tlaih pengmi cu phungthluk bia ngan pathum chung i Bawipa kha na lungthin dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rin hrimhrim hlah timi Bible cacang te kha kei tu lio i ka nunnak hi a ka tawng tuk tu si. Cu bantuk cun hmun kip ummi u le nau zumtu nu le pa vialte hna zong kanmah fimnak kanmah thiamnak kanmah minung sinak hi i rin hna hlah usih. Bawipa hi kan thinlung dihlak in i bochan hna usih law a dang a tangmi vialte kha Bawipa nih ṭawan a kan lak dih ko la. Cucun vawleicung kan nun chungah caan kan neih chung te ah hin chungkhar vanram ser hna usih law member tling tein kan hrin ṭhan lo ahcun ti vanram kai tik zongah chungkhar tlin lo pi cu an um lai lo caah khan chungkhar tling tein vanram ah kan i ton cio kan kai ṭi cio khawh nakhnga ding caah khan vawleicung kan nun chung te ah hin kan caan neihmi te hi Pathian kawlnak ah Pathian bia kawlnak ah hmang hna usih timi kha kei cu ca kan duhmi hna si ve. Kai lawm tuk. Si, ka lawm tuk. Hika hmun kan zohmi vialte nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe hna seh. Biacah kan duh bikmi hna cu khoika hmun kan um paoh ah hin Bawipa nih an kan umpi peng i Bawipa nih an kan dawt peng. Bawipa nih a ka dawt ti lawng si loin kanmah zong nih dawtnak nawn kan neih khawh ve nakhnga kha biapi tukmi si. Zei thil kan tuah paoh ah hin Bawipa hi bochan peng hna usih. A pakhatnak ah Pathian hi chia peng hna usih timi kha ka duh. Cun nifatin tein thlarau rawl Pathian bia zong rel hna usih law thlacam nun zong hi ngei hna usih. Thla kan cam i Pathian bia kan rel ahcun zei kan tuah mi hmanh ah khua kan tong peng ko lai. Pathian hi pakhatnak ah chia peng hna usih law i bochan peng hna usih timi kha biacah kan duhmi hna si. Kai lawm tuk. Khrihfa a si lomi hmanh nih hin mah minung hawi zawn ruahnak lungthin hi an nei. I kan i Khrihfa mi chinchin nih cun kan neih chinchin ding si. Mah caah Laimi zong nih hin Laimi pakhat le pakhat kan nun hawi kan minung hawi hi hinak in hin i zawnruat chin hna usih ti a pakhatnak ah forhfial kan duh hna. A pahnihnak ahcun hi bantuk US ram zong siseh, Australia zong siseh, ramdang ka dang ah a phanmi Laimi vialte cu nan umnak ah hin minung sinak cun nan i nuam tuk cang. Pathian philh zong hi a fawi te. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu thihnak um ṭhiamṭhiam. Zei bantuk ram ṭha si hmanh ah thihnak um ṭhiamṭhiam. Mah caah cun a rawk thil rawh zeiin dah le sungh zatlaknak zong um ṭhiamṭhiam ko. Mah caah cun Pathian tu hi zungzal kan phaknak kip cio i bochan zungzal ko hna usih ti hi forhfial kan duh hna. Hi vial he kan caan bia kan hal dih mi cu si. A kan zoh mi nan zapi te zong kan i lawm.